Meunyoe até geutanyoe ka gét itaát keu Allah, meunyoe até ka itakot keu Allah, maka segala sesuatu geupeutakot lé Allah keupada geutanyoe. Kiban cara ngat teumakot ata nyan? Nyang peue-peue laén nyan beuteumakot kon tajak mita beuyôi keu geutanyoe, teutapi tanyoe tapeuyô droe keu Allah, Allah nyang bri faedah. Na kheueh dalam até geutanyoe lahé sifeuet nyang teupuji, sifeuet nyang jroh, sifeuet nyang geugalak lé Allah, sifeuet nyang hana neubeunci lé Allah. Kan na tanyoe tadeungoe ceurita ureuëng jameun, geujak beurangkaho ngon geurimueng. Nek-nek tanyoe nyang teugeujak u glé, sira geuwoe geupuwoe kayée, magun saboh beureukah bak rimueng geuyue angkot. Meunyoe teukeudi tajak geutanyoe teuangkot kayée bak rimueng, tanyoe nyang angkot. Nyoe bena hieng. Nyoe meunan. Kareuna lé geutanyoe meunan, teuingieng lé rimueng kan, kan ureuëng hi, pur cit hi kaméng. Hi kaméng tanyoe, hi manok, hi tiek, bak mata jih. Pakon, itanyoe nyang na bak mata até teuh kon Allah. Nyang taingat itanyoe uroe malam kon Allah. Tadeungoe ureuëng-ureuëng jameun, nek-nek geutanyoe nyang geujak u laôt bak teungoh laôt, ngon tapak geujak. Hana bulut, hana basah geuh, hana nom geuh. Pakon? Ilahi anta maksudi, nyang na bak gobnyan tujuan untuk ridha Allah. Nyan teugeujak barangkapeue hana deuh peue laén. Nyang deuh bak mata gobnyan tho, geuyakin Allah Taala kuasa. Geujak aju. Itanyoe hana tajak u laôt, treb-treb sigoe ijak laôt bak geutanyoe. Nyan meunan kareuna salah teuk. Maka tacoba-coba lé geutanyoe taci tajribah droe untuk leubeh gét. Ha, ngon sabab tapuasa Ramadhan, ngon sabab tawirid-wirid, ha, ngon sabab taseumayang taraweh. Ha, nyang wirid-wirid nyang na bak taraweh nyan neumeusu beurayeuk-rayeuk. Bék nyang na deuh tadeungoe su bileue. Putôh mi-mi droe dan gesot nyan. Ha, hana jeulaih pih tamusu lalu kiai goe tamusu. Ha, fadlan minallahi wa ni'mah. Rab hana jadeh ureuëng likot. Wa maghfiratan wa rahmah. Sira taparuh-paruh jamoe. Bék ilée gob droe teutan yakin. Ha, kiban cara meunan-meunan. Kiban cit beuseuhat. Beumeuhi tanyoe ureuëng-ureuëng nyang meuharab ridha Allah. Wa maghfiratan wa rahmah, fadlan minallahi wa ni'mah. Peue makna fadlan minallahi wa ni'mah, mandum karunia dari Allah. Di antara karunia Allah, taseuôt lé geutanyoe, wa maghfiratan wa rahmah, nyan paleng paneuk. Maghfirah dan rahmat Allah datang dari Allah. Ya Allah, ilôn nyan nyang lôn preh. Lôn teubiet dari rumoh lala ujeuen kujak, ya Allah, neupeuamphon desya lôn. Tateubiet dari rumoh, tabeudôh tajak u meuseujid, tajak seumayang taraweh, ataupun tajak seumayang isya, tajak beuzikir, tajak peugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe lôn ka lôn teurimong nida Droeneuh." Ha, sira neuteubiet, neupakat ngon. Bék tanyoe mantong taibadat, meuteuk takheun lé geutanyoe. Alah, hai kuat peurumoh keu gob sidroe ku. Kan sama-sama na punyueng. Kon-kon lôn mantong deungoe as-salatu khairum minan naum, ijih keu inom ju-aju. Sira neujak neuhôi, kadang i gob teungeut i. Ka reuncana geuneuk jak. Man han tatem hôi lé geutanyoe. Peue hék lé bak tahôi. Hai, jak. I ka suboh. Ataupun tatanyong. Ilôn singoh beungoh lôn teubiet, insya Allah meunyoe sehat lôn. Idroeneuh teubiet, meunyoe teubiet kadang meunyoe teungeut lôn hôi. Ka geupeugah neuhôi ku hai. Ka lheueh tahôi hana geuteubiet, nyan bék tampép-pép. Nyan bék enteuk teuwoe inoe ka tapeugah. Singoh beungoh jang kuhôi nyan di. Rab putôh silok-silok bak kuhôi jih. Meuipupai that. Iteuôk ureuëng laén. Gih hana katuri jih. Nyan tanyoe ibadat ka keuh kureueng jih. Itanyoe tajak jamaah hék teukeudi bak tajak lam seupôt tajak. Lé ureuëng nyan geumeulumpo-meulumpo keudroe di rumoh. Mandum pahala cok keu gobnyan. Meunyoe teukeudi tapeugah tanyoe alah hai teuuroe, ha, biar abang meunai keudeh, maséng-maséng nyoe jaga droe jih mantong. Ilôn kumé aneuk droe ku soe-soe nyang tem jak. Igai nyan geujak keudroe geuh, hanjeuet meunan hai mi. Hanjeuet meunan hai Teungku. Meunyoe tanyoe reuncana tatamong syeuruga beudroe teutok, nyan meusidroe hana tamong. Ijih hanjeuet tamong syeuruga maséng-maséng. Tamong syeuruga beuramé-ramé. Maken ramé tamé ureuëng tapakat lé geutanyoe bak buet ibadat, nyan maken bagaih trok geutanyoe bak ridha Allah. Teutapi meunyoe maséng-maséng, nyan meunentang tanyoe deungon peurintah lam Quran. Mah, tapeureumeun lé bak meunan keudeh putéh uroh gob, igob uroh droe. Maséng-maséng kana iman droe, maséng-maséng kana keupeurcayaan droe, maséng-maséng ka jiteupeue na peurintah Allah. Nyan meunyoe lagée nyan tapeugah, beurati lé geutanyoe taridha gob dalam buet salah. Geutanyoe droe taibadat, na ureuëng han item ibadat, ka keuh meunan laju. Nyan ureuëng geubuka ulée sampéng geutanyoe, geutanyoe tatutup, tatôb tapakék jilbab droe teusagai. Nyan teutajak nyan ureuëng buka ulée keu geutanyoe, han tapeugah, "Hai bék hai neubuka aurat lagée nyan, desya teusoe-soe lé lewat ingieng geutanyoe." Ikheun, "Hah, ka teucék. Na jak beuet dua goe seuboh ka malem kah ngon ureuëng laén." Nyan bék taiem. Nyang seuôt nyan kon gobnyan, sawa cit Iblih nyang na bak gobnyan. Iji manusia hana gak seuôt. Ureuëng beriman watée jitegur lé ureuëng nyang beriman, han beungéh geuh. Mai sijih teuh kupeukai mupép-pép goe, kon gobnyan mupép-pép. Nyang mupép-pép nyan kon ureuëng, sawa cit taeut nyang na bak gobnyan. Tiyue kheun. Ka seuôt. Ban na ureuëng peugah, "Hai, tajak u meuseujid ya, kajak kah. Kacok syeuruga keu kah." Nyoe su ureuëng ah. Nyan cit seuôt ya, nyoe su ureuëng. Su po cit su. Su Iblih iduek bak ureuëng. Nyan, kon gobnyan. Gobnyan ureuëng beriman, mandum ureuëng na hawa geutamong syeuruga nyan lé geuseuôt teulah geuh. Watée ka iminah Iblih ka teulah geuh. Ha, maka jih lé geutanyoe harus sama-sama berusaha beuna dalam kebaikan. Toh contoh peurangui nyang göt, toh contoh sifeuet nyang göt nyang na dalam até. Antara laén adalah ikhlas. Intang toh tapeuikhlas droe teuh di dalam segala ibadat. He, pat-pat nyang ateueh nama nilai ibadat geutanyoe beuikhlas. Bék ah euh teuh. Bék ah euh bak ibadat, bék até ka geuazan suboh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tak bagah azan. Nyoe ka ikamat lom. I ureuëng azan ka hék geuazan, lé ureuëng kamat ka hék geukamat, i tanyoe ideh rumoh tukang pép-pép, nam peue cap. Nyan kon cap göt. Pakon ék sampai lagée nyan? Karena lagée tapeugah nyan, lagée teungoh geupeugah, até hana göt. I tanyoe beuikhlas teuh. Bak tapeubuet ibadat nyan beuikhlas. Arti jih peue? Ngat ikhlas geutanyoe kiban cara? Taniet lam até, nyoe mungken ibadat keuneulheueh keu lôn. Nyan tem hai neuteubiet suboh kan? Tem hai neuteubiet kadang bron, teumandum tanyoe na bron teuh. Ha, nyoe kalau itu meunyo teulijén, teungoh hieng, punyo pukon. Nyoe meunyo bit neukarat, neupreh syek getih nyoe. Rubah liek macam dum godaan. Nyoe mantong ngieng nyoe, nyoe kon. Hai lapor silih aneuk buah hai. Tipat sijih ka jeumot hai jak u meuseujid pane wau rawa. Ha, dang-dang u meuseujid baru. Ha, teungoh-teungoh glak keuroi. Bék tapeutalo tanyoe, beumeunang tanyoe, tabeudah tajak sabe-sabe. Tujuan geutanyoe meunoe ngat bék tingat, ngat bék tapeureumeun keu godaan nyan. Meunoe jeuet taniet. Ya Allah, neubri keuseumpatan keu lôn, lôn jak ibadat kali nyoe. Beungoh nyoe, ya Allah, neubri seuhat lôn untuk lôn jak u meuseujid. Hai tem ikhlas, taniet lam até, mungken nyoe suboh keuneulheueh keu geutanyoe. Meunyoe ka taingat nyang bahwa nyoe suboh keuneulheueh keu geutanyoe, nyan insya Allah yakin teuh bak tajak. Tho teuoh singoh tanyoe han tarumpok seumayang lé, kon ka meuninggai teuh. Kadang-kadang ka sakét, kadang-kadang ka na halangan. Roh mantong na keumudahan watée geubri lé Allah, seuhat badan teuh, seuhat pikeran teuh, mudah urusan, maka bék tamita-mita alasan untuk hana ibadat. Watée ka beu-o teutajak, nyan beutateupeue até geutanyoe sedang bermasalah. Ha, kai teungoh tujoh. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim.